Bak masalah perkawinan. Tanyoe na saboh ma, saboh ayah dua. Agam bandua, ya kan? Ya. Saboh aneuk inong, saboh aneuk agam. Peue sah kawin? Aneuk adoe, aneuk adoe. Jalan ni? Ya. Macam baca Nisa 25. Itu bak pikir ada baju lah 25. Contoh ni, main benda Rasulullah. 170, ha? Dalam surah An-Nur dia nak tambah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum minar radha'ah wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abnaikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa, innallaha kana ghafuran rahima. Mana? Ayat kedua ni. Ayat 23 surah An-Nisa. Oh, bak dia. Diharamkan atas kamu menikahi ibu-ibumu, anak-anakmu yang perempuan, saudara-saudaramu yang perempuan, saudara-saudara ayahmu yang perempuan, saudara-saudara ibumu yang perempuan, anak-anak perempuan dari saudara-saudaramu yang laki-laki, anak-anak perempuan dari saudaramu-saudaramu yang perempuan, ibumu-ibumu yang menyusui kamu, saudara-saudara perempuanmu sesusuan, ibu-ibu tirimu, mertua, anak-anak perempuan dari istrimu, anak tiri, yang dalam pemeliharaanmu dari istri yang telah kamu campuri. Tetapi jika kamu belum campur dengan istrimu itu dan sudah kamu ceraikan, maka tidak berdosa kamu menikahinya dan diharamkan bagimu istri-istri anak kandungmu menantu. Dan diharamkan mengumpulkan dalam pernikahan dua perempuan yang bersaudara, kecuali yang telah terjadi pada masa lampau. Sungguh Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Dua saudara meukawen nyoe han sah. Ya? Karena han geubi kumpul. Dua droe peurumoh tanyoe nyan adék kakak, han geubi kumpul. Meusé hana meukumpul, cre sidroe, meukawen sidroe na peue. Lheueh nyan peurumoh aneuk teuh. Peurumoh aneuk teuh han geubi. Lheueh nyan apabila ka lheueh tameukawen ngon mak, dan ka lheueh tanyoe campuri, nyan ngon aneuk jih nyan han jeuet meukawen. Tapi lheueh tameukawen ngon mak, meuturi ngon aneuk, ka keuh tacre mak jih, tameukawen ngon aneuk, jeuet. Karena galom tacampuri. Ha, galom tacampuri. Galom. Nyan galom. Ai, bali tameukawen ngon mak jih, ban takakan turi aneuk. Salah ni. Salah ni. Salah ni. Kalau anak, kalau anak. Kalau campuri, kalau campuri. Na keuncung, na keuncung kemudian. Mana jadi ayo? Masalah. Oh, gobé nyoe. Udah betul surah. Sah, kan sah ngon aneuk kan. Jadi hana dipeugah ngon pukul sepupu. Malah. Hana roh na. Nyan rabab, nyan rabab ibu Ummu Lati fi hujuri, fi hujuri. Lheueh nyan ibu mertua han sah. Saudara seurida han sah. Ibu seurida han sah. Anak saudari, anak saudara. Anak saudari, anak saudara. Nyang han sah. Anak saudari, anak saudara. Lheueh nyan. Di mana saudari? Anak ada. Oh, ya. Lagèe bunoe dah. Aneuk kakak, aneuk abang kan dia. Sebab bahasa tanyoe, ya saudari na. Saudara agam. Ya. Ha, kan? Ya, tu. Kan dia cakap bahasa Cina, saudara-saudari namanya, kan? Anjir, ramai-ramai. Aku betul namanya. Aneuk abang tu, aneuk kakak tu. Aneuk adék tu, aneuk adék cit tu, sebab meunyoe yub kan, boh inong boh agam, adék. Adék tu kan. Meunyoe watèe, meunyoe nyang agam abang tu. Ya. Nyang inong kakak, nyoe yub hana, hana. Adék agam. Adék. Agam inong tak adék na ni. Hana adék kakak. Cara agam. Jadi nyang ringan teuka lheueh nyoe, ngon mak teuh hanjeuet, ngon adék inong teuh hanjeuet, ngon a teuh hanjeuet, nyan ngon adék ayah teuh, ngon adék mak teuh. Nyan hanjeuet teuh. Adék ayah atau adék mak teuh? Kak ayah atau kak mak teuh? Nyan nyang geukira, geukira muhrim atau ureueng nyang hareuem tanyoe meunikah. Untuk mak oi. Bukan ngon ureueng nyan, berarti dia meunikah. Lanjut. Nyan peurumoh ayah, peurumoh jih.